Hadap kanan. Hadap kiri. Gerak! Tegak senjata! Gerak! Penyerahan Sang Merah Putih kepada Inspektur Upacara.